Adissiatz, brave monde. En quitant dau Aven, n'i a un endrech que merita una visita. A Vi, au miegjorn de la Nauta Viena, autres trobaretz bien conhada au fons de l'egleisa una plan brava crecha. E qu'autres setz crestian o ben gaire religiós, autres porretz nonmàs èsser tocats per le babolhier dau pitit bargier. Pita presentacion en companhia de doas vinatàs, la Monica Sarrasin e lo Jean-Louis Rosemery. E ben, pense que data d'avant la Revolucion, à peu près a 1750. Qu'es un suissier que demorava aquí, o fa quò, que representa tot lo personatge, tot lo monde que vivián a Vi a aquela epòca. Ah oui, qu'es tot daus gents dau país, dau borg, e dau environ dau vilatge, entau, de tot lo costat, mas. E d'alhors, sur mai d'un bargier, semblan de figuras de la familha que vivián, n'i a d'enguera encara, enguera que son, que pòden tornar conéisser dau monde. Qu'es lo senhor, lo dernier senhor d'Avi, Claude de Calignon. E qu'es lo pus bèu de la crecha. E lo deliri qu'es lo pus pitit. E que representava la posicion sociala de lo vilatge. Oui. Oui. Qu'es mon cosin, queu d'aquí, eh. E ton cosin? Je le revendique. Sabiá pas. I a lo Zerbi, lai, qu'es lo monier. Ah, oui, Zerbi. E un son sac de blat sur l'espanla. Lo deliri, qu'èra lo pròpi pitit innocent, n'i a totjorn un. E la femna, aquí, la somilhada en lo barbicet, que dire, pense que volián far omatge au pitit Jèsus. N'i a mai una que, pas lo barbicet, la cravata sur la tèsta. La femna, i a lo Nardissou, lo Catissou, lo Marissou, lo Leonardo, mas sabe pas, me rapèle pas, èra tròp pitit, me rapèle pas la cau. I a sa lantèrna, perque me rapèle, mas quand veniá de chas mon grand-paire a Etivau, veniá a la messa, d'abòrd après la guèrra, a la messa, quand veniá a la messa de Miene, passavan per lo chamin, trocavan lo prat e tot, avián tot una lantèrna. Ah oui. E oui. Ah, ben la messa de Miene, qu'èra plen. Qu'èra plen, oui. Oh oui, qu'èra, Nadau, la messa de Miene, qu'èra extraordinari. Quitam l'egleisa d'Avi per 'nar dins lo burèu dau maire de Limòtges. Emile Lombartier a bien vougut respondre a nòstra question dins una lenga qu'o a beucòp auvit quand o èra pitit. Eh, bonjorn, mossur lo maire. Bonjorn, dròlle. Bonjorn. La lenga representa tot ce qu'ai entendut quand i èra goiat. Ma granda-mair m'expliquava la conjugason francesa avec le patois. Aura nos som incapables de nos sovenir d'ente nos venèm. Nos som incapables de conéisser nòstra istòria. Qu'ei coma si n'aviam onta de nòstra origina. I ai entendut e participat a daus repais de familha, a daus repais de batesa, a la Jarba Bauda, que chantava e que parlava patois. Tota una tradicion lemosina de nòstre Lemosin e que permet l'eschange entre les personas. La vita. La vita, la chalor, la solidaritat e le partatge. Quand ai debutat ma medecina, ieu parlava patois avec los vielhs patients que venián a l'ospitau. Mas quò s'es perdut completament. N'i a un demi-siècle que ne l'ai pas parlada. Nos an balhat 'na pèja dins li Viaure Lemosin, nos sotenem la Calandreta. I eissaie de parlar patois quand vos recebe. Que volètz-vos que nos fassiam de mai? I a una directriça que parla patois, mais l'es corrézienne. Non, elle a un accent qui est pas le nôtre. Non, non, non. L'òm met dau A a la plaça dau E, non, non. Nadau, autant que possible, deu èstre un moment de partatge e de bonur. Bona Nadau e bona annada. Qui sòt cossí Rodolin, non? Eh ben, bien, en bien vous remercier, monsieur le maire. Merci, dròlle. A n'autre còp, dròlle.